Alhamdulillah, Allah zate pakor behantaha cúkuriya, ze Allah Rabbul Alamin aziyar tarikor mazé elakar kissú jubok báiyain ólore zoriya banai ekkán bicí dhoóñr goríyore Kurani mahfil aizon goijjé, alhamdulillah. Ei Kuranor mahfilor mazé añára kissú murubbi hozorot ólore ar jubok báiyain ólore Allah zate pake házir óibolla toufik diyé, yián mohós Allah Rabbul Alaminor behantaha cúkuriya, foço alhamdulillah, summa alhamdulillah. Allah zate pake ze manúic ólore muhábbot goré, Allah bóle manúic inore dinor ekkán buz nosib goré. Ei hísafe mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, Allah taala óit fare añí de onorár sáñte endilla muhábbot goijjé de, bálair erada goijjé de hotálla Allah zate pake añáráre dinor ekkán mojlis kaim goríbolla, ei dinor mahfilor mazé házir óibolla Allah zate pake toufik diyé. Allah añára fottí kiyóre endilla dinor mojlis ókkol kaim gorí, ei dinor mahfilor mazé házir óiyore Kuran ebong hadisor hotá, Allah, Allar Rosulor hotá, hedayotor hotá iín fúniyore nizor zindigire Kuran ebong hadis loiyore duniyattún soliyore zaibolla Allah zate pake beggúnore toufik ata formouk. Añí hono onorár sámmottún etobor waz gorí de moloi sáb no, añí uggwá onorár fuaindor boiccár bútore onorár etoba fuaijja hísafe, tóile elakar mazé así, onorá onuród goijjón jubok báiyain óle, ei hísafe añí onorár sámmottún borkotolla Kuran Córifor duwá ayat, e hádise Rosul sallallahu alaihi wasallamor becumar hádis córifottún duwá hádis córif onorár sámmottún añí foijjí. Tóile añí hono waz goríyum de no, añárar asól waz óilde añárar huzur, zibá añárar bicí boro waz, añárar Cofik ustad, añárar bicí boro muhsin ólor bútottún, zibár waz fúnibolla añára beggúne arzu gorí, aggóro loiyóre, tamanna goríyore boi táikki. Te alhamdulillah, huzure onoráre bicí dil kúci óte itminanor sáñte boyan goríbo. Toi huzuror mojlis ibáre ekkána cúndor goríbolla añí borkotolla bóliyore kissú diyar ekkán hotá mojlisor adob hísabe añí boiccí. Allah añára beggúnore mojlisor adobor riayot gorí, mojlis ibáre kodor goríbolla beggúnore toufik ata formouk. Te endilla dinor mojlisor mazé boile ki faida óibo? Hozorot Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alaihir zomanar mazé bóle, íba uggwá manúic ekkán zagar mazé hákem, gobornor banaiyóre fataiye. Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alaihi ze zagar mazé gobornor banaiyóre fataiye, elakar manúic ókkole aiyóre Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alaihir dorbaror mazé dorhásto pec gorér, "Ya Amirul Muminin, badcá sáb, one ze uggwá añárar hañsé gobornor banaiyóre fataiyo, íba Hajjaj bin Yusufor zomanar mazé hókumot goijjé." Tóile Hajjaj bin Yusuf óilde zomanar bicí boro uggwá zalem accíl. Manúic ókkolore becá bicí zulum goijjé dé éçe bútottún. En hoibár fúañti fúañti Hozorot Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alaihi manúic íbare hamottún mazur gorí félaiye. Toi ze manúiccúare hamottún mazur goijjé félai diyé íba aiyóre Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alaihir dorbaror mazé hoódde, "Ya Amirul Muminin, badcá sáb, añí ki kusúri gorílam? One añáre ze zagar mazé gobonnor banaiyóre fathailá, añí zaga yíanor mazé zaiyóre elakar manúic loi foriso no óilam, siçot mazé zaiyóre boiyóre honó bisar asar no gorílam. Añáre one zaga yíanor mazé gobonnor banaiyóre fathailá, one añáre hon jinísolla buliyóre hamottún baikat gorí felailá?" Hone hoódde ze, ze gobonnor uggúa banaiyóre fatháiye Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alaih, manúic íba aiyóre hoódde. Tokkón mazé Hozorot Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alaih hoódde, hoódde tuñí Hajjaj bin Yusufor zomanar mazé íbar fuañti cómoi haçaiyó. Yíanolla tuáñre hamottún mazur gorá giya, diya giyé dé. En hoibar fuañti fuañti manúic íbaye hoódde, añí bicí din íbar fuañti cómoi no haçai. Olfo din, kessú din cómoi haçai dé. En hoibar fuañti fuañti Hozorot Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alaih hoódde, bura manúicor fuañti ek din ek dinottún aró hom. Zudi táke dé óile bura maincór subotor mazé bura ónnan kafi. Héndilla bála manúic ólor subotor mazé zudi olfo cómoi táke, bála manúic, Allahwala manúic ólor subotor mazé, nekkar Allahwala manúic ólor subotor mazé, óliye keram ólor subotor mazé, hókkani ulamaye keram ólor mojlisor mazé zudi olfo cómoi táke, hoódde manúic íba bála ónnan kafi. صحبت صالح ترا صالح کند، صحبت طالح ترا طالح کند. Allar buzurgane din óle formadde, mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, héndilla bála manúic ólor suhbot, Allahwala manúic ólor suhbot zudi añárattún lage dé óile, héndilla ulamaye keram ólor mojlisor mazé añárattún ana foribó né? Tobligi jamaat ólor fuañti cómoi diya no foribó né? Héndilla zeçé wazor mahfil óiye eçé añárattún zana foribó né? Zeçé Kuran ebong hádisor boyan sole eçé añárattún zana foribó né? Allahwala manúic ól tuaito mone hoódde óile héndilla dinor mojlisor mazé ana foribó né? Keén hoó ze, foribó né naki no foribó? Héndilla Allahwala manúicor suhbot tuaito mone hoódde óile, mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, héndilla Kuran ottá hádisor mahfilor mazé, mojlisor mazé ana foribó né? Zudi héndilla mojlisor mazé aiyóre zudi kessú cómoi haça dé óile, Allah zate pake bonda íbar zindigire tobdil gorí dibo. E manúic íbare Allah zate pake bála manúicor suhbot ektiyar gorónor zoriya Allah tabaraka wa taala nekkar ottá dindar banai dibo, alhamdulillah. صحبت صالح ترا صالح کند، صحبت طالح ترا طالح کند. Hozorot Imam Gozali rahmatullahi alaihi formadde, mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, ze honó uggwá Allar bonda héndilla Allar dinor mojlisor mazé, ahalullar suhbotor mazé, héndilla dinor ulamaye keram ólor mojlisor mazé boiyóre kessú cómoi haça dé óile, Allah zate pake bóle 100 bosór nofoliya kobuliyot ebadotor suwab bokcíc goríbo, alhamdulillah. Ei hísafe mojlis íba ekka ekka dami óibo né bicí dami óibo? Allah zate pake añára beggúnore dinor mojlisor mazé aiyóre ei dinor hotábattára fúni Allah Rabbul Alaminore razi gorí duniyattún zaibálla Allah beggúnore toufik ata formok. E din ziyán hoór, Allah zate pake ze ekkán añáráre Islam dormo hoiyóre, Allah zate pake añí donore bokcíc goijjé Islam dormo. Islam dormo kobul goijjé dé musolmanor morot fua ottá maiyafua. Zedún foijjó la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ei dormo yíanolla, Islam dórmo yián baki rakíballa Hozorote sáhabaye keram ridwanullahi taala anhum ajmain ól hondilla gorí Allar rastar mazé kurbani diyé, hondilla gorí Allar rastar mazé cóhid óiye, ekkána gorí onora kiyal diyóre fúno. Sáhabaye keram ridwanullahi taala anhum ajmain din yiánolla buli Allar rastar mazé keéngorí cóhid ói giyé goi. Sáhabaye keram ólor bútottún uggwá nojuwan sáhabi, zibar nam Hozorote Musab bin Umair roziyallahu taala anhu. Allar nobi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam zehón Makkar zobinor mazé dawot diya cúru goilló, يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. Ó manúic ól, tuáñra ekkána beggúne foró, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ei kolima ibá tuáñra foró de óile Allah zate pake tuáñrare duniyar mazé dami banaibó, ahérotor fistar mazé zaiyóre tuáñra jonnotor giros boniba. Allar nobi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam zehón Makkar zobinor mazé dawot diya cúru goijjé, mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, e dawot ibá dibar fúañti fúañti Hozorote Musab bin Umair roziyallahu taala anhu, ei nojuwan sáhabi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor dorbarot zaiyóre Islam dórmo kobul gorér. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ebtedai Islamor mazé musolman beca beci endilla tokolifor mazé, hostor mazé, kafer ókkole musolman ókkolore beca beci duk der, tokolif der. Allar nobi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor dorbarot ze sáhabaye keram ókkole Islam dórmo kobul goré, Allar nobi hoódde, tuáñra Islam dórmo yián honókiyóre forhac no goríba, honókiyóre zahár no goríba. Musolmanor cóngga hom de tolla, tuáñra Islam dórmo yián zahár goró de óile ducmon ókkole tuáñrare beca beci tokolif dibo. Mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, Hozorote Musab bin Umair roziyallahu taala anhu Islam dórmo kobul goijjé, nizor baf ma honókiye hoi no fare, ibá honnúa, zibáre nizor bafe bóle ek dinor mazé 200 dinaror thiañ loi hór finaito. Islam dórmo kobul goríbar age ei gura masum bacca ibá bóle beci nazo niyamotor mazé falon óiye. Nizor bafe beci thiañ foicá loiyóre ibáre góror mazé, hána finar mazé, cán cókotor mazé rakíto. Endilla ei fua ibá Musab bin Umair roziyallahu taala anhu beca beci nazo niyamotor mazé falon óiye, baf beci tuáñgor manúic accíl. Islam dórmo kobul goríbar age nizor bafe 200 dinaror thiañ loi ibáre hórol finaito. Hozorote Musab bin Umair roziyallahu taala anhu ei tuáñgor manúicor fua, zibá bóle rastattún háñçi zaile elakar maiyafuain ókkole endilla zolir uottún hát di zaito. Beci cúndoijja nojuwan barik fua accíl. Zehón Islam dórmo kobul goijjé, ar táite táite nizor góror mazé hána fina háibolla aiccé de thaimor mazé honókiye hoi dedde, tuáñr fua Musab bin Umair Islam dórmo kobul gorí musolman ói giyé goi. Mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, Hozorote Musab bin Umair roziyallahu taala anhu zehón góror mazé giyé, nizor ma bafe dóriyóre koid gorí felaiyé, "Ó adoror holizar thukura, tuñí Muhammador dórmo kene kobul goilla? Muhammador dórmo sári do, añárar baf dadinna dórmo ziyán asé, ei dórmo yíanor mazé tuñí aizó goi." En hoibar sáte sáte Hozorote Musab bin Umair roziyallahu taala anhu hoódde, "Añí ze Muhammador dórmo kobul goillám, Islam dórmo honó hálotor mazé sáritam no. Zodi añáre wáccet recca rakó de óile, añáre ziyolhánor mazé koid gorí rakó de óile, añáre hána fina no do de óile, añí honó hálotor mazé Islam dórmo, Muhammador dórmo sáritam no." Hozorote Musab bin Umair roziyallahu taala anhu ei obostár mazé koidhánor mazé táite táite Arek din mouka óibar Hozrote Musab bin Umair rodiyallahu taala anhu, sahabaye keram beggúnor agottún Mokka Corifottún Hábcar mazé hijrot goijjé dé eçé. Hozrote Musab bin Umair rodiyallahu taala anhu íba bóle Hábcar mazé hijrot goijjé. Yar baade Hábcattún abar Mokka Corif aiyóre sahabaye keram ridwanullahi taala anhum ajmain zehón Modina Corifor mazé hijrot gorér, Hozrote Musab bin Umair rodiyallahu taala anhu íba yó sahabaye keram ókkolor fúañti Modina Corifor mazé hijrot gorér. Hijrot gorónor baade Allar nobi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam sahabaye keram ókkol ei Modina Corifor mazé 1 bosór foijjonto ói giyé goi. Eddinna bóle dekédde Hozrote Musab bin Umair rodiyallahu taala anhu Allar nobir cámnottún háñçiyóre zargói. Zibár gaar mazé bóle ekkán saddor asé, ze saddor gánor mazé hokkán fáça asé, ze fáçar mazé tali dibálla hoór no fade nila cámla loiyóre tali diyé. Allar nobi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam Hozrote Musab bin Umair rodiyallahu taala anhu, zibá Islam dormo kobul goríbar age beca beci naz o niyamot loiyóre falan óiye dé, beci tuáñgor maincór fua accíl dé, aijja Islam dormor hátir lekin íbar uore tongir halot aigiyé goi. Engorí ekkán hoctho gorí zibon gorér. En hoiyóre mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, Allar nobi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam íbar zindigir halot ekká báfa sinta gorar mazé Allar nobittún bóle duni sukor faní aigiyé goi. Yar baade mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, Gozwaye Uhudor zuddor moidanor mazé sahabaye keram beca beci perecani halotor mazé, ze zuddor mazé Allar nobir duwa kañsadar cóhid ói giyé goi, 70 zon sahabaye keram ókkol cóhid ói giyé goi. Ei zuddor moidanor mazé Hozrote Musab bin Umair rodiyallahu taala anhur hátor mazé Islamor bóta bóle hátor mazé loiyóre tiyai táikke, subhanallah. Endilla zomiyóre kaferor mukabalar mazé sahabaye keram ókkol ekká de ekká ocanti perecanit fori giyé dé thaimor mazé sahabaye keram ókkol endilla bibinno dóronor perecanir mazé fori giyé dé thaimor mazé Hozrote Musab bin Umair rodiyallahu taala anhu ekala ekzon de toloyar endilla hátor mazé Islamor bóta loiyóre lorair moidanor mazé zomiyóre tiyai táikke. Yar baade mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, uggwá kafer aiyóre Hozrot Musab bin Umair rodiyallahu taala anhur dán áttan háçi félaiye. Dán át bóle háçibar fúañti fúañti Hozrot Musab bin Umair rodiyallahu taala anhu baá átor mazé bóle Islamor bóta gán loiyóre tuli táikke. Allahu Akbar. Keén? Imanor jozba, imanor cokti. إن الدين عند الله الإسلام. Allah Rabbul Alamin duniyar zobinor mazé Allah bóle basi loiyé dé fosondida dormo Allattún Islam dormo. Ei Islam dormo yián Allah Hozrote sahabaye keram ridwanullahi taala anhum ajmain ókkol keéngorí Allar rastar mazé kurbani der, Allar rastar mazé keéngorí din Allah bóli cóhid ói zargói. Yar baade mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, Hozrote Musab bin Umair rodiyallahu taala anhu zehón baá átor mazé Islamor bóta loiyóre tiyai táikke, tohón bóle ar uggwá kafer aiyóre hát yián ó háçi félaiye. Hát yián háçibar fúañti fúañti duni dhuwa loiyóre Islamor bóta yiánoré sina loiyóre bóle sibi dóijje, subhanallah. توحید کی امانت سینوں میں ہمارا، آسان نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا۔ Ó Arkanor zobinor nojuwan báiyain ól, murubbi hozorot ól, Hozrote sahabaye keram ridwanullahi taala anhum ajmain din yiánolla hoto beci hoctho goijje, hondilla gorí Allar rastar mazé ekkána gorí kurbani diye, ekkána kiyal gorí so. Yar baade mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, ei Islamor bótare dunu dhuwali zehón sibi dóijje, sinat mazé bazaiyóre foittó no der. Yar baade bóle ar uggwá kafer bóle fisottún aiyóre tin mariyóre Hozrote Musab bin Umair rodiyallahu taala anhure cóhid gorí félaiye. إنا لله وإنا إليه راجعون. Hozrote Musab Musab bin Umair rodiyallahu taala anhu zehón Allar rastar máze cóhid ói giyé, mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, cóhid ónor baade ar zehón ibáre kofon diya forer, kofon dibálla saádde bóle sirif gar máze ekkán sador, sador yián bóle matár ottún dile theng uidda táke, thengor ottún dile bóle endilla matá uidda táke. Allar nobi hoódde, ó mor sahabi ól, hoóde endilla matár ottún sador gán zafai do, thengor ottún hoóde azahar fata do. Mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, Hozrote Musab bin Umair rodiyallahu taala anhu en uggwá cúndoijja nojuwan, en uggwá tuáñgor maincór fua, zibá ek dinor máze 200 dinaror thiañ loiyóre hoor findito. Mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, ei nojuwan fua Allar rastar máze Islam dormo kobul gorónor baade aziya din yiánolla bóli Allar rastar máze cóhid ói giyói. Duniyattún din Islamolla cóhid ói zargói de mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, ekkán kofonor hoor foijjonto furafuri no far. Endilla gorí Islam dormolla Allar rastar máze cóhid óiyore añí donor hañsé din yián foóñsaiyé de. Hozrote sahabaye keram ridwanullahi taala anhum ajmainor mehénnotor zoriya, Allar rastar máze kurbani gorónor zoriya, aziya añí done Islam dormo lot faiyóre, aziya añí done musolman óiyore kolimar giros boni farir, alhamdulillah. Tóile sahabaye keram ókkole din yiánolla ekka ekka kurbani diye né beci kurbani diye? Allah Kurane Pakor máze formadde, Bismillahir Rohmanir Rohim. يا أيها الذين آمنوا آمنوا كما آمن الناس. Allah hoódde, ó manúic ól, zetará añí Allar uore iman ainno, iman ainno de manúic ól, Allah zate pake ador gorí, muhabbot gorí hoódde, zedún foijjó la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Zetará iman ainno de manúic ól asé, Allah hoódde, tuáñra abar iman ano. Ó imandar manúic ól, tuáñra abar iman ano. Hondilla iman? Hoóde manúicor dilla iman. Manúicottún sahabaye keram ridwanullahi taala anhum ajmain ól. Sahabaye keram ridwanullahi taala anhum ajmain, itará zeto beci imanor uore mozbut accíl, mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, fura duniyar mal sompotti donor baade tarattún iman hári loi zai no fare. Itarare endilla gorí toklif donor baade iman hári loi zai no fare. Allar rastar máze edún duk donor baade, hoctó donor baade yó zorra foriman tará imanottún fissá no za. Tóile itarattún imanor uore iman tarár uore, tarár bútore ekka ekka mozbut accíl né beci mozbut accíl? Allah Kurane Pakor máze formadde, يا أيها الذين آمنوا آمنوا كما آمن الناس. Ó iman ainno de manúic ól, tuáñra abar iman ano. Hondilla iman? Manúicor dilla iman. Manúicottún sahabaye keram ridwanullahi taala anhum ajmain ól. Sahabaye keram zendilla Allar rastar máze nizor jan di félai, nizor mal di félai, nizor rokto diyóre Islam dormo duniyar máze baki raikké. Mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, añí donottún Islam dormo yián baki rakíbolla sahabaye keram ólor dilla Allar rastar máze kurbani diya foribo. Sahabaye keram ólor dilla Allar rastar máze endilla cóhid ówa foribo. Foribo né nái no foribo? Sahabaye keram ókkole ze mehénnot gorí Islam dormo añára foijjonto foóñsaiye, Allar rastar máze cóhid óiyore, tóile añárattún Allar rastar máze cóhid óibolla dilor máze arzu tamanna raká foribo nái no foribo? Allah zate pake añára beggúnore sahabaye keram ólor dilla Allar rastar máze cóhid óibolla, Allar rastar máze janor mal kurbani diyóre imanor uore mozbut gorí tákibolla Allah zate pake beggúnore toufik ata formouk. Te onora zetará mojlisor máze aiyóre baár mikká gúrafira gorór, cómo baáre no háraiyó, tóile ehón cómo muktosor ói giyé goi, uzure waz goríbo. Añí kessú mani cúruttún mojlisor adob hísabe hotá hoiyí diri ziya. Ei hísabe ehón añárar uzure boyan cúru goríbo, uzurore liyaile behétor óibo. Beggúne uzurolla bóli ikká sai táikki. Tóile añí areggúa hádis hoi, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. كل أمتي يدخلون الجنة. Allar nobi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, añár ummot bekkún jonnotot dahól óibo, إلا من أبى. Allar nobi hoódde kessú manúic jonnotot zonottún inkar goríbo. قيل يا رسول الله ومن يأبى؟ قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. Allar nobi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam ottún fusár gorédde sahabaye keram ókkole, ya Rosulallah sallallahu alaihi wasallam, jonnotot zonottún inkar gorédde hon manúic? Allar nobi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, قال من أطاعني دخل الجنة. Ze manúic ókkol duniyar zobinor mazé añí nobir sunnot torika loi solibo, ebong añí nobiye zendilla gorí duniyar mazé háyat háçaiyí, añí nobir torikare duniyar mazé afnaiyóre, añí nobir torika loi zindigi háyat háçaibo, añí nobir torika loi duniyar mazé endilla hána fina háibo, añí nobir torika loi endilla biya cádi goríbo, añí nobir torika loi duniyar mazé besa kina goríbo, añí nobir torika loi duniyar mazé bebsa banijja goríbo, añí nobir torika loi endilla gaar mazé lebas fucák finibo, añí nobir torika loi matár sul háçibo, añí nobir torika loi endilla pecab fana goríbo. Rosule hoódde, قال من دخل الجنة. Íba bóle jonnotor mazé dahól óibo. قال من أطاعني دخل الجنة. Tóile íba añí nobir hotá mainné de íba. ومن عصاني فقد أبى. Zibáye añí nobir torika motin no solibo, nobir sunnotor hélaf duniyar mazé zibon goríbo, Allar nobi hoódde íba jonnotot zonottún inkar goríbo. Mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, Allah Rabbul Alamine janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam íba añárar rahmot wala nobi banai fathaiye, hedayot wala nobi banai fathaiye. Añí tuáñra zodi nobi sábor torika motin duniyattún soli zai faijjí de óile, Allah zate pake duniyait izzotor girós banaibo, cántir girós banaibo, ahérator fistar mazé zaiyóre Allah zate pake jonnotot dahól gorai dibo, alhamdulillah. Ei hísabe mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, añára zodi kolima fori musolman ói de óile, Allar nobi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor ummot ói de óile, tóile janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame ze torika dahái diye, ei nobi sábor torika loi, sunnot torika loi añárattún zibon gora foribo né no foribo? Mató na ze foribo né? Nobiye zendilla gorí hána háiye, sunnot torika loi añárattún há foribo né ze keén hoó? Ó, kitabor mazé ekkán gótona leké de, añí yián hoi céc gorí dim, huzur, aite aite. Uggwá bóle Pakistanor jamat bidecor mazé dawot dibolla giyé, Feras hoó de zaga yiánot hoçé ze, e Allar banda tobligor dai, jamator sáti Ferasor mazé dawot dibolla giyé de, hudun endilla gair koumor asé, e gair koumor ítara kiristan ókkol bóle kessú nasta diye háibolla. Tóile kessú sáti ókkole nasta ine dulor mazé, ziyór mazé diye, yián óilde ekkán tebil mes, mesor mazé hábalaiye, zibá bóle dai asé, zimmadar sáti amir sáb, íba bóle hána iín mesor mazé no há, tebilor mazé no há. Mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, hána iín bóle endilla meçir mazé boiyóre háiye, alhamdulillah. Yar baade hána iín bóle dostorhána bicaiyóre háiye, yar baade háte dóriyóre háiye. Keéngorí háiye ze? Hána diye de tebilor uore, mezor uore. Mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, hána iín tebilottún nise raikké, yar baade hána iín bóle háibar cómot de íbar fokotottún ekkán dostorhána nelaiyóre bicaiye, yar baade sáti ókkolore hána háibálla cámic diye, ítara cámic loi háiye, dostorhána sára durot hábalaiye. Amir sáb zibá accíl tobligor dai, mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, íbaye bóle cámic cán nise rakí, háte dóriyóre sunnot torika loiyóre háiye, alhamdulillah. Ei kiristan zibá asé íbaye hoódde ki mamala, mor muhtaram bái ar dustó buzurgó, ítarare hána dilam mezor uore háilo, ítara dostorhána sára háilo, cámic loi hábalaiye, íbaye keéne hoódde meçir mazé keéne háilo, fusár gorér. Ó bái, ítara tuáñr sáti beggúne hána de mezor uore háiye, tebilor uore, hoóde tuñí meçit keéne háila? Allar nobi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam háyator mazé honótte endilla usol zagar mazé, tebilor mazé hoóde hána no há. Hoçé hána no há de? Tebilor mazé, mezor mazé. Yar baade honó fokotottún nalai de yián ki? Yián de Allar nobir ekkán sunnotor bútore ekkán sunnot dostorhána. Allar nobi honó halotor mazé dostorhána sára hána no há. Yar bade onoré camic loiyóre hána háibolla dilam, nasta háibolla. One camic cán rakí dila, camic sára háte kena hána háila? Etukkúnor mazé dai íbaye amir sábe hoódde, Allar nobi honó halotor mazé hánar jinísoré dóriyóre háiye dé, camic loiyóre no há. Mor muhtarom bái ar dustó buzurgó, dai íbar sunnotor amol indi. Musolmanor dormo boro, musolmanor kolima boro, ítarar nobi zin hotá hoiyén beci háñsa hotá. Iín hoiyóre mor muhtarom bái ar dustó buzurgó, ei Ferasor bóle Kiristan ítara edduror mazé íbar sunnotor amol indi. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Kolima fori beggún bóle gucthí diya, hándan diya, musolman ói giyói, alhamdulillah. Tóile sunnotor dam beci asé né hom asé? Allah zate pak añára beggúnoré nila Allar nobir sunnot torika tuwai tuwaiyóre, Allar nobir fottíkka sunnotoré nila zinda gorí, nobir sunnotor muhábbot dilor mazé rakíyóre, nobir sunnot torika loi duniyattún zaibolla Allah zate pake beggúnoré toufik ata formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.